ВорхӀалгӀа дакъа. Бану Исраилаш Мисарара арабовлар. Сел и дуккха а шуьйра а доллушехь, бану Исраилашна Мисаран латта чӀогӀа гатделира. Царна хӀун пайда хуьлура Мисар хьийкъийна мохк хиларх, Мисаран диканаш дуккха а хиларх, царна хӀун пайда бара и иштта хиларх, уьш шаьш набахти чохь хилча? ХӀора дийнахь тайп-тайпана Ӏазабаша а, сийсазлонаша а Ӏуьйшуш. Мел Ӏан безара уьш са а детташ, уьш дац адамаш, шайна йина чевнаша а, лазарша а хаа а луш. ТӀаккха АллахӀа Мусага хаам бира, бану исраилхой а эций, буьйсанна Мисарара дӀаваха новкъа вала аьлла. Амма ФирӀавнан Ӏедал белхалошна хааделира иза, хӀунда аьлча церан къегийна санна тидаме бӀаьргаш дара, церан зингатий санна хӀума хаадалар а дара. Ткъа цара и гӀуллакх ФирӀавнана тӀекхачийра. Цара ФирӀавне хаам бира, уьш дӀабаха арабовла гӀерташ бу аьлла. Буьйсанна новкъа велира Муса, шеца цхьаьнний бану исраилхой а эцна, сийлахь латта Байтул-Макъдис долчу агӀор дӀаваха волавелира иза. Уьш 12 тайпа дара, хӀора тайпана тӀехӀоьттина цхьацца куьйгалхо вара. Ткъа Шам боьду некъ бовш некъ бара, леха безаш хала некъ бацара иза. Иза латта тӀехула беш некъ бара, иза Муса шозза дӀасахьа а вахана аре яра. Делахь а Мусана цхьаъ лиънехь а, АллахӀана лиънарг кхин дара. Цундела цигахь АллахӀана лиънарг кхочуш хилара. Муса некъах тилавелира, Муса некъах тиллачохь Делан кхел кхочуш хилара. Мусана моьттура, ша бану исраилхойшица къилбаседехьа некъ беш ву, амма буьйсанна боданашкахь галла а бевлла, уьш малхбале агӀор боьлхуш хиллера. ДӀахьаьжча, уьш цӀечу хӀордана хьалха нисбелира, шен тулгӀенаш тӀетта а етталуш лаьтташ болу. ХӀай лардийриг, хӀай кӀелхьардохуш верг, тхо мичахь ду те? Царна жоп кху кепара хилира: лаахь а, ца лаахь а, вай хӀордана хьалха ду-кх. Уьш шайна тӀехьа дӀахьуьйсучу, царна гӀеттинчу ченан кӀур гира, дӀахьаьжча, и еррига а ане дӀа а лаьцна догӀуш, доккха эскар дара, эццахь маьхьарий девлира. ХӀай Ӏимранан кӀант, оха хьуна хӀун гӀо болх бинера, ахь тхо дайийта хӀокху кепара кечам бан? ХӀордан йисте ма дали ахь тхо, ФирӀавне дихкий санна дайийта, довда меттиг йоцуш, кӀелхьардовла меттиг йоцуш. Тхуна дага а догӀуш оха хьуна бина цхьа а гӀо болх ма бацара, хӀокху кепара чӀир стенна ийци ахь тхоьгара? Ца тоьара хьуна хьо бахьанехь тхоьга кхаьчна хилла халонаша а, оха лайна баланаша а тхо кхуза схьа ца дало? ХӀа, дӀахьажа хӀинца, хьалха хӀорд бу тхуна, ткъа тӀехьа тӀевогӀуш мостагӀа ву тхуна, Ӏожалла йоцург дисина, кхин хӀумма а дац-кх тхуна. Эццахь дерриг дуьне Ӏаьржаделла дӀахӀоьттира бану исраилхойн бӀаьргашна хьалха. БӀаьргаш къаьрзира церан, дог диларо караберзира уьш, тӀаккха дӀатийра церан аьзнаш. Эццахь вегийра царах хӀора а, оццул ондийра, лекха лаьмнаш цхьаьнний дего а, ласто а хьакъ долу хӀума дара царна тӀехӀоьттинарг. Амма Муса шен Делах тешар ца лестара, эццахь нахана шегахь пайхамарийн ондалла а, сийлалла а йолу аз хезара нахана. Эццахь Мусас элира: «Калла, хӀан-хӀа, инна маӀия Рабби, соьца сан Дела ву, саяхӀдин, Цо суна нийса некъ гойтур бу». ТӀаккха АллахӀа омра дира Мусага, шен Ӏаса хӀордах тоха аьлла. Ткъа Мусас шен Ӏаса хӀордах тоьхча, хи дӀаса а дахана, массо а агӀор лам санна дӀахӀоьттира, дӀаса даханчу хин юкъахула 12 некъ белира бану исраилхойн 12 тайпанах хӀора тайпан цхьацца некъ а кхочуш. Цхьа а кхерам боцуш, нах цу некъа дӀабахара, уьш кхечара кхерамзаллина а, маршонана а аренга. БархӀалгӀа дакъа. ФирӀавн хи буха вахар. ФирӀавнана гира бану исраилхой дӀа муха бахара, уьш хӀордах дехьа муха бевлира а, цхьа а кхерам боцуш, маьрша. ФирӀавна элира шен эскаре: «ДӀахьовсал шу хӀорде, соьга и байддарш схьалацийтархьама, сан омран муьтӀахь а хилла, и бекъа муха белла». Уьш болчу агӀор дӀахьедира ФирӀавн шен эскарца, юха а кхерабелла боьхна хьевзира бану исраилаш. «Эхь, вогӀуш ву шуна мостагӀа, вогӀуш ву шуна зуламхо, иза вайна тӀекхача волуш ву шуна. Ткъа и вайна тӀе ца кхачийта, и сацо цхьа а хӀума дац-кх. Цо вайна тӀаьхьа а кхиъна, вай схьа а лаьцна, Мисар дӀадуьгур ма ду, йийсар а дина, сийсаз а дина. я хӀокху эрначу арахь дойур ду Цо вай, тӀехӀотта цхьаъ а воцуш». Цул тӀаьхьа Муса и шен Ӏаса латта тӀе тоха гӀерташ вара, хьалха ма-хиллара цигахь юханехьа хӀорд дӀахӀоттийтархьама. Амма АллахӀа хаам бира Мусага: «Бита ахь хӀорд тийна, хӀунда аьлча и церан эскар хи буха дохуьйтур долуш ду». ФирӀавна а, цуьнан эскарра а и хӀорд дӀаса а бахана лаьттинчу меттиган юккъе нисбеллачу хенахь, царна тӀекхийтара хӀорд. И шена моьттучунна тӀера дӀадаьллий гича, веханчуьра метта а веана, самавелира ФирӀавн. ФирӀавна, ша хӀорда буха ваха воьлча, элира: «Со тешна ву-кх, кхин Дела ца хиларх, бану Исраил шега ийман диллинарг воцург, бусулба нахах а ву-кх со». Эхь, ма генара а, ма эрна а хӀума дара иза. Ма генара а, ма эрна а хӀума дара иза. Дохковалар эрна хир ду гӀонаш а дина. Шайх цхьаьна тӀе Ӏожалла ма-хӀоьттина олуш болчеран, хӀа, хӀинца дохковели со. Хьан Делан цхьайолу билгалонаш ехкинчу дийнахь диллинчу иймано пайда бохьур бац синна, нагахь и са, и билгало гучуялале хьалха ийман диллина ца хиллехь, я ийман бахьана долуш дика а дина ца хиллехь. АллахӀа элира: «ХӀай ФирӀавн, хӀинца дили-кх ахь ийман, ткъа хьалха-м Ӏеса лийлара хьо, бохамаш баржочарах а вара хьо». Оцу хӀорда буха а вахана, ФирӀавн велира. Цхьаболчарна арш хьоькхуш а, вукхеран са дукъош а, эзарнашкахь бераш а, божарий а байина волу зуламхо велира. Етташ а, хьалаухкуш а, эзарнаш-эзарнашкахь нах байина волу зуламхо велира. Мисран паччахь велира. Паччахьан гӀантан генахь а волуш велира иза. Шен паччахьан гӀаланашна генахь а волуш велира иза. Шен паччахьаллин генахь а волуш велира иза. Уллехь дарба дан лор а воцуш, я дог эца доттагӀа а воцуш, я шена велха цхьаъ а воцуш. Делахь а, бану исраилхой шеконехь бара и валарна хьокъехь, цара олуш хилла: «ФирӀавн лийр вац». Цара олуш хилла: «Дага ца догӀу шуна, вайна ган ма гора иза дуккха а деношкахь юург а ца юуш, мерг а ца молуш». Уьш оцу шеконехь а болуш, ФирӀавнан дакъа хӀордан йисте тесира, тӀаккха дог тийшира церан и велла хиларх. Сийлахьчу АллахӀа элира ФирӀавне: «Ткъа тахана хьан дегӀ кӀелхьардоккхур ду Оха, хьол тӀехь хир болчарна хьох билгало хилийтархьама». Оцу хенахь дуьйна ФирӀавнан дакъа хьоьжучарна билгало а хилла, хьехам оьцучарна хьехам а хилла лаьтташ ду. Цхьа а буха а ца вуьйш, ФирӀавнан деррига а эскар хӀорда буха дахара, царах цхьа а кӀелхьар ца велира. Мисар-мохк шайна тӀехь битара цара, цуьнан латта сел дуккха доллушехь, уьш дӀабохка цхьа а латта а ца карийра царна. Мел дукха хӀума дисна-кх царах: бошмаш а, татолаш а, ялташ а, сийлахь меттигаш а, цара шайх марзонаш эцна долу зовкхаш а. Иштта и дерриге а кхечу къоманна кхачийра Оха. «فما بكت عليهم السماء والأرض», я стигалла а, я латта а тӀехь ца дилхира царна. «وما كانوا منظرين», я хан а ца яхйира церан. ИссолгӀа дакъа. Эрначу арахь. Эххара а бану Исраилаш кхечира маршонанна а, кхерамзаллина а аренга. Цигарчу хӀаваэхь садаьккхира цара шайн сий-ларам болчу маьршачу наха санна. ХӀунда аьлча уьш маьрша бевллера, царна цигахь кхерам бацара я ФирӀавнах а, я ХӀаманах а, я цуьнан Ӏедалан белхалошкара а. Уьш цигахь лела а, баха а буьйлабелира кхерам боцуш, синтемехь, дог паргӀат, АллахӀ воцчух цхьаннах а кхера а ца кхоьруш. Делахь а уьш зуьйрат долчу гӀалахь Ӏийна а, баьхна а нах бара, цундела оцу эрначу аренашкахь тӀе къегинчу бовхачу малхо царна новкъарло йора. Уьш АллахӀан хьеший ма бара, хьуна ца гина, паччахь шайн хьешийн мел чӀогӀа ларам беш лелабо? Ца гина хьуна, паччахь шайн хьешашна лараман четарш муха хӀитто, уьш малхан йовхонах ларбархьама? Баккъала а, АллахӀан комаьршо массо а комаьршоналла а йоккха ю. ТӀаккха малхан йовхоне царна новкъарло ца яйта, АллахӀа омар дира мархашка царна ӀиндагӀ де аьлла. Оцу хенахь дуьйна уьш оцу мархийн ӀиндагӀехь лелара, и мархаш а яра цаьрца цхьаьнне уьш бах-баханчухула лелаш, уьш соьццанчохь совца а совцуш. Бану Исраилаш чӀогӀа хьагбелира, хӀунда аьлча оцу эрна аренашкахь хиш дацара, я татолаш дацара, я гӀунаш а яцара. ТӀаккха беро шен нене хӀума ма делхара, беро шен нене орца ма деххара, цуьнга шаьш хьагбалар делхо уьш Мусана тӀе бахара. ХӀетахь Мусас шен Деле доӀа дира. Цо иза кхин хьаьнга доьхур дара? ТӀаккха АллахӀа элира: «Хьайн Ӏаса тохал тӀулгах». Цо Ӏаса тоьхначу хенахь, цунах охьахьаьдира 12 хьоста, хӀора тобанах болчу нахана хиира шаьш хи мала деза меттиг муьлха ю. Цул тӀаьхьа бану Исраилаш мацбелла, беро шен нене хӀума ма делхара, беро шен нене орца ма деххара, шайгахь йолчу мацаллин къа белхийра Мусага. Цара элира: «Ахь арадаьхна ма ду тхо Мисарара, иза бес-бесара стоьмаш долуш латта ма дара, иза диканаш долуш латта ма дара, ткъа хӀинца хьалур ю тхуна юург хӀокху эрначу арахь». Мусас доӀа дира шен Деле, цо кхин хьаьнга доьхур дара цуьнга йийбина. ТӀаккха АллахӀа царна даар доссийра. АллахӀа царна диттийн гӀаш тӀе марзаллаш а йиссийра, цо царна олхазарийн жижиг доссийра, дукха атта дитташ тӀера схьаэцалуш долу. И царна даийтина хилла даар Къуръан чохь дийцина ал-манна олу мерза даарра а, ас-салва олу олхазарийн жижиг а дара иза. АллахӀа дина хьошалла дара иза бану Исраилашна оцу эрначу арахь. ИтталгӀа дакъа. Бану Исраилхой баркалла доцуш хилар. Шайна иштта дуккха дика динчехь, бану Исраилхой оьздангалла а, церан гӀуллакх а талхийнера еха заман чохь уьш лоллехь латтаро. Уьш баркалла долуш бацара цхьанна а хӀуманна, уьш реза хуьлуш бацара цхьанна а хӀуманна, уьш цхьанна а хӀуманах там хуьлуш бацара, церан амалш берийн санна яра. Уьш баркалла чӀогӀа кӀезиг долуш нах бара, уьш балхамаш дукха беш нах бара, уьш латкъамаш бар алсам долуш нах бара, уьш дог далар чехка долуш нах бара. Царна шайна ца магийнарг дезар, царна шайна делларг ца дезар, церан цхьа кӀеззиг бен тоха са ца хилар. Цара элира Мусага: «КӀордийна-кх тхуна хӀара цхьа даар, кӀордийна-кх тхуна хӀара жижиг а, хӀара марзалла а, тхуна хасстоьмаш а, ораматаш а деза». ХӀай Муса, цхьана даарна тӀехь детта са дац тхан, цундела доӀа де хьайн Деле, латта тӀехь кхуьуш дерг тхуна хьаладалийта алий, хасстоьмаш а, нерш а, сармасеккх а, хьозанкхош а, хох а. ЧӀогӀа цецвелира Муса цара динчу оцу тамашийначу дехарна, тӀаккха Мусас элира: «Инкарло ечу, тамаш бечу, бехк боккхучу озаца баккъала а диканиг вочух хийцар доьху аша. Шех хьакхаделла адамийн куьг доцу олхазарийн жижигга а, марзаллина а меттана ораматаш а, хасстоьмаш а хийца лаьа шуна? Паччахьийн даар мискачу латта лелорхойн даарца хийца лаьа шуна? Ӏалелай, ма телхина кхетам бу-кх иза, ма гӀо харжам бу-кх аша бийриг». Делахь а, Мусас шайга мел бахарх а, бану Исраилаш шаьш доьхуш долчунна тӀера юха ца бевлира, къар ца луш, юх-юха цара Мусага ораматаш а, хасстоьмаш а дийхира. ТӀаккха элира Мусас цаьрга: «Ткъа аша и доьхуш дерг муьлххачу а юьртахь ду, хӀора а гӀалахь ду. Муьлххачу а цхьана гӀала дисса шу, цигахь хир ду шуна аша мел дехнарг». ЦхьайтталгӀа дакъа. Бану Исраилаш къар ца луш дуьхьал бовлар. Шайн амалшкахь берех тера бара бану Исраилаш. Бераш санна карзахбуьйлуш, харцхьа амалш йолуш бара уьш. Шайга цхьаъ де аьлча, нийса цунна бӀостанехьа дерг дора цара, уьш шайга динчу омранах кхер дара. Шайга мел олуш дерг харцхьа а даьккхина, галдаккхар шайн декхар долуш санна бара уьш. Уьш аьрхачу харцхьарчу берах тера бара, ахь шега хьалагӀатта аьлча, охьахууш, ахь шега охьахаа аьлча, хьалагӀоттуш, ахь шега дӀасаца аьлча, къамел деш, ахь шега къамел де аьлча, дист ца хуьлуш долчу. Оцу кепара берийн харцхьала а, аьрхалла а яра цаьргахь. Вочийн мекарло а, мостагӀийн кхардарра а, хьерабевллачеран сонталла а яра. Уьш юьртахь баха лууш бара, цигара шайна деза даарш а дууш, ораматаш а, хасстоьмаш а. Амма цаьрга аьлча, хӀокху юьртахь даха шайна, цигахь долу даарш а, стоьмаш а даа шайна лиъ-лиъначуьра, шайна лиъ-лиъначу хенахь а, ала а ала, тхуна гечдехьа. Кортош охьа а теӀош, цу юьртан койнашкахула чу а довла, оха шун къиношна гечдийр ду, ткъа дика дийраш сов бохур бу оха. Уьш Дала шайга динчу оцу омрана оьгӀазбахара, Уьш оцу юьрта а бахара, лаа а ца лууш, кхарда а кхаьрдаш, аьркъал а бирзина, шайн тӀаьхьенаш тӀехь текха а текхаш. Царах зуламечара хийцара шайга ала аьлла долу дош кхечуьнца. ТӀаккха АллахӀа царна тӀе бала боссийра, АллахӀа Ӏаьржа ун даржийтара царна юкъа, оцу уьнах уьш дихкий санна белара. Шайга муьлхха а цхьа Ӏумар дича, цунах лаьцна талламаш беш, хаттарш дукха дора цара. Ша дан дезарг дан ца лууш, талламаша а, хеттарша а дукха дечу стегах тера бара уьш. Мухха а цкъа бану Исраилшна юкъара цхьа стаг вер нисделара, цунах гӀайгӀане бахара бану Исраилш. Царна и стаг вийнарг ца каравора, цундела массо а наха а дуьйцуш дерг и стаг вийнарг мила ву те бохуш, вовшашка хеттар дара. Цул тӀаьхьа Мусана тӀе а баьхкина цара элира Мусага: «ХӀай АллахӀан пайхамар, гӀо дехьа тхуна оцу гӀуллакхан тӀехь, доӀанехь дехахь АллахӀе и стаг вийнарг тхуна гучуваккха», алий. 12-гӀа дакъа, етт. Мусас шен Деле доӀа дира, ткъа АллахӀа хаам бира Мусага, еттан урс хьакха алий, омра де цаьрга аьлла. Эццахь кхин а цхьа бохам тӀебеара, бану Исраилш кхардамца хаттарш дан буьйлабелира. ХӀа, Мусас элира шен къоме, АллахӀа омра до шуьга еттан урс хьакха аьлла. Цара элира: «Ахь хӀун дуьйцу, тхох кхаьрдаш-м хир ма вац хьо?» Мусас элира: «АллахӀ ларвойла со жехӀалчарах хиларх». Цо и аьлча, уьш цу еттах дерг хатта буьйлабелира. Цара элира: «Хьайн Деле доӀа дехьа тхуна, цуьнга тхуна и муха етт хила беза билгалдайтархьама». Цо элира: «Цо боху, я къена а бац иза, я жима а бац иза, цу шинна юккъера хан йолуш хила беза иза, ткъа кхочушде шайга омра динарг». Уьш и хаттар дина а ца сойцура, уьш цу еттан басах дерг хетта буьйлабелира. Цара элира: «Хьайн Деле доӀа дехьа тхуна, цуьнга билгалдайтархьама, муьлхачу басахь хила беза иза». Цо боху: «Иза сил можачу басахь етт бу, шега хьоьжурш баккхийра а бен беш». Кхин хетта оьшуш хӀумма а доццушехь, цара юха а хаьттара, цара элира: «Хьайн Деле доӀа дехьа тхуна, цуьнга билгалдайтархьама, иза муха етт бу. Деррига а хьелий вовшах тера ма хетало тхуна-м, нагахь АллахӀана лаахь, нийсачу новкъа нислур ду тхо». Цо элира: «Цо боху, я латтанашна охана деш а, я ялтанашна хиш духкуш а, белхаш бойтуш, гӀелойн етт бац иза, уьнах цӀена бу иза, къорзалша а етт цунна тӀехь». ХӀинца аьтто бира церан, цара хӀара дешнаш алар бахьанехь: «Нагахь АллахӀана лаахь, нийсачу новкъа нислур ду тхо». ТӀаккха карийра царна и етт. Делахь а, цара дукха динчу хаттарша холчудеккхира царна и етт кароран гӀуллакх. Муьлхха а цхьана еттан урс хьаькхнехьара царна тоьаш ма дара и. Делахь а, уьш шаьш и гӀуллакх чӀагӀдан а, холчудаккха а буьйлабелира. И бахьанехь АллахӀа царна и чӀагӀдира, холча а даьккхира. Шен бос сил можа а болуш, юккъерчу хенера а болуш, латтанаш охуьйтуш лелийна а боцуш, я ялтанашна хиш дохкуьйтуш лелийна а боцуш, айпех а, сакхтех а цӀена а болуш, шен цхьа бос боцург кхин беснаш а доцуш, етт леха буьйлабелира уьш. Цу кепара тамашийна етт царна карор бу ала хала дара. Лаха буьйлабелча, царна я кӀай етт карабора, я эса карадора, я юккъерчу барамехь берг карабора, делахь а юккъерчу барамехь берг можачу басахь ца хуьлура. Я царна юккъерчу барамехь болуш можачу басахь болуш етт карабора, амма цуьнан бос къегина, сирла ца хуьлура. Я юккъерчу барамехь а болуш, можачу басахь а болуш, шен къегина, сирла бос а болуш етт карабора царна, амма латтанашна охана дойтуш лелийна хуьлура иза. Я юккъерчу барамехь а болуш, можачу басахь а болуш, шен къегина, сирла бос а болуш, латтана охана дойтуш лелийна а боцуш етт карабора, амма ялтанашна хиш дохкуш лелийна карабора царна иза. Цара и лийхара, цара и лийхара, тӀаккха хиира царна шаьш цунах дерг дукха хеттар бахьанехь и холчудаьлла хилар. ЦӀа муха етт бу олий хоттуш, юха бос муха хила беза цуьнан олий хоттуш, уьш и бахьанехь кӀадбелира, хиттара уьш, царна и холчуделира. Ткъа АллахӀан цхьа боберан дика дан лаар бахьана долуш, царна и етт карийра. АллахӀа бийцина етт оцу боберехь бухкуш карийра царна. Оцу боберера и етт чӀогӀа беза мах а белла, цара ийцара, цул тӀаьхьа урс хьаькхара цара цунна, и ца дан шаьш герга хилчашехь. ТӀаккха АллахӀа омра дира, урс хьаькхна бийначу оцу еттах цхьа дакъа оцу веллачу стагана тӀе тоха аьлла. ТӀаккха оцу веллачо денна а велла, цӀе а йоккхуш, ша хьан вийна дуьйцур ду шуна. И гӀуллакх цу кепара кхочуш хилар.